Zaman hayır olsun, GRT kanalında Afta haberleri. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Gagauziyanın yaşayannarı topladılar 2 milyondan zeedä, ki yardım etmää Türkiye devletin yaşayannarına er tepremesindän sora. Moldovada insannarın soţial ödemekleri 15 proţentä büüyecek. Avtonomiyada eşilletmäk akţiyası geçti. Gagauziya radio televizionu kompaniyanın radio yayını Komrat dolayın yaşayannarı var nicä gelän ayından işitmesinnär. Neylän bu baalı, üürendi bizim korrespondentimiz. GRT cümnä kompaniyanın radiosu Komrat dolayın yaşayannarına deyni martın sonunda yakışêr durgudulsun. Buna sebep oldu radio peredatçiin bozulması, angısının diiştirilmesi için büünkü gündä finans yok. Durgutmamaa deyni yayını kompaniyanın öndercilii 3 aya Kişinöv kompaniyaların birisindän lääzımnı oborudovaniye aldılar. Kullanmak annaşması martın 5-indä bitti, ama onu uzadabildilär martın sonunadan. Eni radio peredatçiin hem 15 yıllık radio antennanın alması lääzımnı için Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyanın öndercisi Vadim Anastasov avtonomiyanın bakannık komitetinä hem Halk Topluşuna taa geçän yılın kıran ayında 2023-üncü yıl için bücet soruşlarını bakarkana bildirdi. У нас в Комрате пролетел передатчик. Вот живая проблема. Пролетел передатчик, и нам пришлось на пару дней с трудом работать, и мы попросили у публики, в долг одолжили оборудование. Нам дали 3 месяца. 1 числа марта мы должны возвращать оборудование. Что мы будем делать, если у нас не будет дополнительных финансовых, если у нас денег не будет для того, чтобы мы закупили новое оборудование? Нам придётся отключить радио в Комрате, перестанет работать 1 марта. А таких проблем по компании их очень много. Поэтому есть острая необходимость. На протяжении, я знаю, что я говорил с предыдущими руководителями, я по информации, которую мне предоставили, на протяжении последних 4 лет ни копейки не было предоставлено с этого фонда гагаузского языка. Мы просим разово. Вот за последние 4 года, если по полмиллиона, сколько я знаю, что обещалось выделить нам, вот за последние 4 года 2 миллиона лей разово, чтобы нам предоставить, чтобы мы заменили, закупили всё оборудование необходимое, которое, и то это не всё будет. Там ещё где-то миллион лей нам не хватит. Но мы уже будем сами взыскивать эти деньги для того, чтобы мы могли закупить и дополнить, что нам необходимо. Но хотя бы эти 2 миллиона нам бы сильно бы поменяли ситуацию. Bücet soruşlarını bakmak oturuşunda bulundu Gagauziyanın Halk Topluşunun başın yardımcısı Nikolay Ormancı da. Bu oturuşta GRT radio peredatçiin probleması da açıklandı. Bakmayarak buna, ama «Коридоры власти» programasında Nikolay Ormancı açıkladı, ani seftä bu problema için işider. Я не знал про эту проблему, но, исходя из вашего сюжета, понял проблематику. Для меня, сразу я задаюсь вопросом, сегодня не совсем 5 марта, и, Ну, нам пошли на уступки. На уступки пошли, но я думаю, что решением этого вопроса должны были заниматься, скорее всего, чуть-чуть намного раньше, с начала года. GRT radio peredatçiin bozulması problemasını dekabri ayında açıkladı GRT cümnä kompaniyanın gözedici nasaatın başı Mihail Vlah ta. Полетела антенна, ту, которую нам когда-то дарили, она уже, к сожалению, в негодности. Нам только для этого нужны были финансовые средства, чтобы мы улучшили оборудование на ГРТ. Avtonomiyanın kuvetlerinä ofiţial danışmayı kompaniya yanvarın 25-indä yolladı. Onda problemanın özü yazdırıldı hem belli edildi, ani eni peredatçiin satın alması için lääzım 9840 evro. GRT-nın bücetindä bu uura finanslar koyulmadılar. Я на комиссии данный вопрос поднимал, после чего мы уже, соответственно, вошли в Новый год, были праздники. Мы ждали, что после окончания праздников власти отреагируют, но, к сожалению, не было никаких реакций. Мы после чего обратились официальным письмом на имя башкана Гагаузии Ирины Фёдоровны Влах и на имя председателя Народного собрания Константина Дмитриева, Дмитрия Георгиевича. Мы обратились с официальным письмом, это было 25 января, где мы указали полностью всю проблему, которая есть, и ждали от них ответ. Нам пришёл ответ буквально спустя небольшой период, 6 февраля от Народного собрания, И они ссылались на то, чтобы данным вопросом должен заниматься исполнительный комитет. Со стороны исполнительного комитета был направлен сразу специалист, который начал изучать эти вопросы, запросил ряд документов, мы сделали экспертизу. Gagauziyanın Halk Topluşu kendi cuvabına haberleer, ani 2022-ci yılın dekabr ayın 26-sında Gagauziyanın Halk Topluşu kabletti kararı 155 nomerinnän Gagauziyanın 2023-cü yılı büceti için birinci payın ikinci punktu, angısında veriler nasaat Bakannık komitetinä bulmaa 2 milion ley cümnä kompaniyanın tehnik takınması için. Hep ölä haberleeriz sizä, ani alarak esaba Gagauziyanın cümnä finansları kanunun 40-cı statyasını, Bakannık komitetin var hakı lääzım olduunnan teklif etsin bücet diişilmeklerini. Bakannık komitetindän cuvap geldi bir buçuk aydan sora, martın 24-ündä. Bakannık komiteti haberleer, ani alarak esaba 2023-cü yılın bücet kanununun 27 nomerinnän 2022-ci yılın dekabr ayın 26-sından neetlän kaplamaa teleradio yayınınnan Gagauziyanın hepsi yaşamak punktlarını GRT için verildi 10 milion leylik bücet. Teklif ederiz sizä lääzımnı oborudovaniyeyi kaavilenmiş bücetlän satın almaa. 2023-cü yılda lääzımnı sayıda finansların peydalanmasınnan Bakannık komiteti teklif edecek Halk Topluşuna bu harçları kaplamak kolaylıklarını, sölener Bakannık komitetin ofiţial cuvabında. GRT cümnä kompaniyanın radiosunu Komrat dolayın yaşayannarı martın sonunadan işidäbileceklär. Sora o yakışêr durgudulsun. Очень мало времени осталось, и мы вынуждены будем отдать оборудование. Gagauz radiosu büün tek radiokompaniya dünnedä, angısının efirindä öter gagauz dili. Radioyu büün sesleerlär bütün Gagauziyada hem Moldovanın üülen tarafında kimi erlerdä. Bundan kaarä onun sesi işidiler Ukrainanın kimi küülerindä dä. Radionun yayın dalgaları Komratta 102 hem 1 FM, Çadır-Lungada 104 hem 6 FM, Valkaneştä 103 hem 6 FM. Mariya Statova, Alöna Terzi, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Gagauziya topladı taa 2 milion ley yardım Türkiye devletinä insannara, kim zorluk çeker er tepremesindän sora. Bu yardım verilecek. Bundan kaarä nışannadılar Moldova hatalı durumda ministerliin çalışanını. Valeriy Demçoglu, bizim vatandaşımız, pay aldı Türkiye devletindä kurtarmak missiyasında. Hepsi toplanılmış paralar 2 miliondan zeedä verildilär Türkiye yaşayannarına, ki taa kolay aşırtsınnar belayı baalı er tepremelerinnän. Bu zor günnerdä Gagauziyanın bir dä yaşayanı kalmadı bir tarafta. Bizim borcumuz Türkiye kardaş halkınnan bilä olmaa, nışannadı Gagauziya başkanı İrina Vlah. Türkiye çok proektlär yaptı Moldovada, Gagauziyada. Çok yakınsınız. Her zaman destek bizä verdiniz. Açan sizä zor oldu, bizim dä halk düşündü. Bizdän az, sizä çok. Ölä bir, bu bir yardım bizim gagauz tarafından, halk tarafından. Hepsi istedi kendindän bir parçası vermää. Moldovada Türkiye büükelçisi Uygar Mustafa Sertel başkannan İrina Vlahlan buluşmada nışannadı, ne kadar önemni Gagauziya yaşayannarın yardımı türk halkına. Moldova bizim yakın ortaamız, stratejik ortaamız veya kardeşlerimiz. Elimizdän gelen her şeyi yaptınız. Onun için teşekkür ediyoruz bir kez daha. Bizim için desteğiniz, dayanışmanız önemli. Yanımızda oldunuz. Bunu gösterdiniz her vesileyle. Moldovadan 56 kurtarıcı bir aftanın süresindä yardım ettilär insannarı yıkılmış evlerin altından kurtarmaa. Gagauziya yaşayannarı da milli aaraştırma grupasının arasındaydılar. Valeriy Dimçogluyu, Pötr Kılçiyi hem Vitaliy Ruşikayı ödülledilär Gagauz Eri ordeninnän. Bizim yolumuz sürttü 55 saat, yıl günü geldiynän bir Türkiyeyä. Biz kablettik bir informaţiya, ani evin altında daldı, dört katlı evin altında var bir uşak, bir çocuk. Biz hepsimiz, bütün komandalan aaraştırdık, aradık, dinnedik, sesledik, neredä o bulunabilir, o evin içindä, evin altında. Da işittik bir çocuk, uşak sesi. Ona görä biz hepsimiz toplama bulduk ve kurtardık 3 yaşında bir çocuk. Biz hepsimiz çıktık buradan 56 kişi, 12 arabaylan. Bizim vardı dört brigadalarımız, iki brigada arayıcı, iki brigada kurtarıcı. Diişip, diişip, diişlärdik. Biz dä çıkardık bir brigada kurtarıcı, bir brigada arıcı. Diişip, diişip işledik 7 gün aftada, 24 saat gündä. Hiç bizi dinnenmäk az vakıt vardı. İşleri yaptık. Ne lääzımdı bizim taraftan, biz hepsimiz yaptık. Нам повезло, мы в первый же день спасли ребёнка, так как само было переживание в дороге, потому что мы несколько дней добирались и постоянно раздумывали о том, что нас будет ожидать. Несмотря, уже было много снято материала, мы смотрели в интернете приблизительно, что нас будет ожидать, с чем мы будем сталкиваться, и приблизительно мы были готовы. И понимали, что вот это время, когда мы прибудем, человек нас ждёт, чтоб мы оказали ему помощь, спасли. И тут в первый же день мы спасли ребёнка. Для нас это было, для всей команды счастье. Эмоции переполняли. Такой, когда выходили со здания, немножко ком в горле. Hem büük, hem yıkıcı er tepremesi Türkiyenin bütün istoriyasında siftä oldu. Fevralin 6-sında 7,7 magnitudaylan er tepremesi geçti. Er tepremelerini duydular kimi komuşu devletlerdä hem Siriyada. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Türkiye yardımcı olêr gagauz gençlerinä ana topraanda yaşamaa, gagauz dilini üürenmää. Bunu açıkladı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah TRT Haber kanalın eksklüziv intervyusunda. Ayşe Şimşek, TRT Haber kanalın yayın sorumlusu, paylaştı bizimnän bu intervyuylan. Gagauziya başkanı İrina Vlah TRT Haber kanalın soruşlarına cuvap edärkän, Türkiyenin çok güçlü bir devlet olduunu çizgiledi hem gagauz halkına destek için şükür etti. Türkiye örnek alêrız, çok zaman üüreneriz sizdän, üüreneriz, bakêrız, nesoy projelär siz yapêrsınız da gurur duyêrız kendini, ani Türkiye o çok güçlü bir devlet. A sizin devlet çok insannara yardım verer. O için isteerim sizä saa ol demää, hem türk halkına saa ol demää, ani bu projelär yapêrsınız, bizä destek verersiniz, da bizim gençlär kalêrlar Moldovada, yaşêêrlar Gagauziyada, serbest, gözäl lafederlär gagauz dilindä. İrina Vlah nışannadı, ani Türkiyenin desteklerini Gagauziya taa girdiynän var nicä görmää. Bolniţalar, huzur evleri, uşak başçaları, sport kompleksi, yaradıcılık evleri, hepsi bu obyektleri Türkiye gagauz halkına deyni kurdu. Açan siz geldiniz Gagauziyada, girdiniz Komrada, siz gidersiniz Komrata da bakêrsınız, bir eni bina olêr. Kim yaptı bu binayı? Türkiye yaptı. Bir kreş durêr. Kim yaptı bu kreşi? Türkiye yaptı. Kim yaptı bu hastaneyi? Türkiye yaptı. Kim yaptı bu sport salonu? Kim yaptı? Türkiye yaptı. Kim yaptı bu yolu? Bir türk kompaniyası yaptı. Da herbir küüdä, herbir kasabada bu projelär siz yaptınız. O çok önemli hem gözäl bizim insannara hem moldovan yaşayannara. İrina Vlah açıkladı kendi umudunu GRT hem TRT aralarında işbirliin ilerlemesi için dä. İsteerim, çok programalar olsun gagauz dilindä. Pek isteerim, gagauz televizionu yardım etsin bizim çocuklara üürenmää ana dilimizi, bilmää ana dilimizi. İsteerim, filma gösteräsiniz, isteerim, eni programalar gagauz dilindä gösteräsiniz. İsteerim, GRT sizin programaları, sizin haberleri göstersin GRT kanalda. Bir dil, bir ruh, da biz türk insanına lääzım çok işleri yapalım, ani bizim insan sevsin gagauz dilini, türk dilini, bizim ruhunu, bizim adetlerimizi da birliktä yaşayalım. Aklınıza getireriz, ani martın 13-ündän 17-sinädän TRT kanalın uzmannarı 5 günnük eğitim GRT kanalın uzmannarına verdilär. Ayşe Şimşek, Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Pensiyalar hem kimi devlet posobiyaları 15 proţentä çiçek ayın 1-indän zeedeleneceklär. Bu karar seçildi Moldova devletin hükümet oturuşunda mart ayın 22-sindä. Taa derindän bizim korrespondentimiz. Moldova devletin hükümeti kendi oturuşunda martın 22-sindä seçti karar pensiyaları 15 proţentä zeedeletmää çiçek ayın 1-indän. İndeksaţiya gerçeklenecek, alarak esaba Moldova devletin bücet gelirlerin zeedelenmesini 2022-nci yılda, uydurarak onnarı 2021-inci yıllan, nışannadı Moldova devletin iş hem cümnä koruntusu ministrusu Aleksey Buzu. Proektä görä pensiyalar çiçek ayın 1-indän 15 proţentä zeedeleneceklär. Bununnan bilä en küçük pensiyalar da 341 leyä zeedeleneceklär da kuraceklar 2620 ley. Gagauziyanın başkanı hem hükümet azası İrina Vlah nışannadı, ani pensiyaların zeedelenmesi infläţiya sayısına görä lääzım yapılsınnar. Domnule ministru, propuneți majorarea pensiei cu 15 la sută. Sayın ministru, siz teklif edersiniz 15 proţentä zeedeletmää, o zaman açan temel kanunda yazılı, ani pensiyalar devletimizdä infläţiya sayısına görä lääzım zeedelensinnär. O bizdä kurêr 26 proţent. Bu diil mi pensionerlerin hakların bozması? Bän isteerim işitmää sizin bakışınızı bu soruşa. Asigurare socială echitabilă. Eu vreau să ascult opinia dumneavoastră. Moldova devletin premyer-ministrusu Dorin Recean nışannadı, ani bu iş için 3 milliard ley verilecek. Nu este o încălcare. Alarak esaba finans kolaylıklarımızı, biz büün yapêrız hepsini, ki desteklemää insannarı hem fakturaları ödemää, onnara yardım etmää. Ca să asigurăm păturile vulnerabile, să creștem pensiile, să asigurăm și să protejăm cetățenii de impactul facturilor. Çiçek ayın 1-indän zeedeleneceklär engelli insannarın aylık pensiyaları da. Откуда уже нашим пенсионерам... Paalar büüyerlär, neredän insan alsın o kadar para ödemää şafkı hem gazı? Газ, за электроэнергию. Если года полтора назад или два... Eer bän geçän yıl yakışardım koyayım bir tarafa birkaç ley, bu yıl bunu yapamêêrım. Ни в коем случае не хватает даже. İşledim 42 yıl, pensiyam 507 ley. Var mı nicä bölä yaşamaa? Moldova devletindä pensiyalar her yıl çiçek ayından zeedelenerlär. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Büünkü günä daaların koruması önemli davaların birisi, çünkü çok kerä kesiler taa çok daa, ne kadar dikiler. 13 million gektardan zeedä daa keserlär her yıl dünnedä. Bu problemaylan güreşmäk programasına görä Komrat daa çorbacılıı dikti 7 gektar eni daa. İlerleder temayı süjetimiz. Gagauziya çiftçilik bakanı Andrey Dimitroglo haberledi, ani yakın 300 fidan akţiyanın süresindä dikilecek. Salkım hem süt fidanı büün ayırıldı, zerä bu fidannar, bu porodalar, onnar taa kolay te bu erdä, bu poçvada biz geldik, baktık, burada yakın sular er altından, da iva, o gider islää bu erdä. Hem dä akaţiya, o bizim poroda, o diil pek требовательный erä, da o gider çok erdä, onuştan biz ayırdık te bu iki porodayı. Akţiyaya katıldı bakanın komitetin hem halk topluşun temsilcileri. Озеленение Гагаузии, вернее, поверхность, на которой находятся лесопосадки в Гагаузии, составляет всего лишь 7%. А из года в год это количество уменьшается, и это действительно... Pek islää, ani bölä bir gün var, açan hepsi bu akţiyaya katıldılar. Lääzım göstermää bizim uşaklarımıza bu örnää, ani lääzım dikmää taa çok fidan da korumaa daaları. Bizdä pak 7 proţent daa büüyer. Пример и для наших местных органов власти, и для наших людей, чтобы мы все вместе сажали деревья, чтобы мы заботились о нашей природе, чтобы мы заботились о нашей экологии, ну и учили наших детей. Büün işittiniz, söledilär, biz bugündän ileri dooru isteeriz taa çok vakıt bulmaa da bakmaa bizim eşillik tarafından fidannar için, çünkü göreriz, ani her erdä kesiler hepsicii fidannar. Bu hayırsız bir iş. Yaamurlar gelmeer bizä, kuruluk her erdä kurarak olêr. Onun için biz isteeriz, ani biz her yılın bücettän 1 proţent parayı kurmaa biri fidannara da her yıl ekmää. Biz lääzım göstermää bizim insana, hem lerimiz kendimiz. Onnar görsünnär da ileri dooru biz sanêrız, ani bizdä insan kırnak, bizdä insan işçi. Onun için bän sanêrım, kimsey korkmayacek bunnardan da çıkacek da ekeceklär hepsicii. Primariyaya verecek fidancık hepsicii da ekecek ileri dooru. Bu er, neredä biz ayırdık, ani ekmää, burada geçer trotuar, bizdä geçer, burada var şafk oldu. İnsan burada her akşam gezinerlär, kim biçikletaylan, kim koşarkana, onnar hepsi burada bulunêrlar. Onun için dä biz bu tarafı isteeriz, ki taa gözäl olsun. İsteerim söleyim saa olsun Halk Topluşunun başına, İrina Födorovnanın takımına, hepsicinä, kim büün katıldı bu, bän deerim, bayram. Bu bayram bizim için. Hem dä gözäl bir kanun, ani Dmitriy Georgieviç büün adadı bizim primariyalara 1 proţent bücettän ekmää fidan, dikmää fidan. Bu gözäl bir kanun olacek da, sanêrım, bizim Gagauziya eşirecek yavaş-yavaş yıl-yıldan. Korumaa hem zeedeletmää daaları bu cümnenin önemli davaların biri. İrina Kara, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. Bayrak için kanonuna görä, herbir önderci lääzım cuvap etsin bayrak için, angısı cümnä yapısında bulunêr. Avtonomiyanın çiftçi çorbacılıkları bir sıra problemalarlan karşı geldilär kovid-19 pandemiyasının süresindä. Şindi onnar bulêrlar çıkış bu durumdan. Gençlär bitki vakıt pek sık elektron sigaralarını kullanêrlar. Ev şarabın konkursu ilk etapı Gagauziyada geçti. Nicä o geçti? Kaç kişi pay aldı bu konkursta, bizä annadacek bizim musaafirimiz, Gagauziya Alış-verişçilik palatasının başı Mihail Petroviç Paşalı. Mihail Petroviç, şükür ederim, ani geldiniz bizim studiyamıza. Var nicä mı açıklayasınız bizä, nicä geçti ev şarabı konkursu? Saa ol, ani kablettiniz büün bu bizim peredaçaya. Ev şarapları biz, ticaret hem industriya odası Gagauziyada geçirer 21 yıl. Bu 21 yılda çok şarapçılar geçtilär bu konkurstan. Bu yılın içindä bizä katıldı bu konkursa 46 kişi, 46 şarapçılar. Herbir dolaydan bizim Gagauziyadan, küülerdän, Çokmaydan, Beşgöz, Haydar, Karbaliya, Etuliya, Vulkaneşt, Çadırdan, Komrattan. Pek gözäl oldu bu konkurs bu yılda. Getirdilär hertürlü şarapları. 85 türlü şarap getirdilär. Bu konkursta biz geçireriz beş nominaţiyada. Şaraplar, ani yapılêrlar tehniçeskiy soylardan, şaraplar, ani yapêrlar bizim şarapçılar gibrid soylardan. Şaraplar, ani eski şaraplar, bölä dä nominaţiya var. Hem desert şaraplar, hem beşinci o şaraplar, angı yapılêrlar bizim Moldovanın soylardan, üzümdän. Herbir nominaţiyada iki kategoriya: kırmızı şarap hem biyaz şaraplar. Angı nominaţiyada en çok pay alan? Siz sölediniz, ani 40 pay alandan zeedä pay aldı bu konkursta. Angı nominaţiya taa pek çekilerlär insannar, ki pay almaa onda? Çok şarapçılar bizim burada Gagauziyada çekilerlär nominaţiya tehnik soylardan şaraplar, ani yapılêr, hem gibrid şaraplar. Bu iki nominaţiyada hem çok türlü şaraplar gelerlär. Neçin maasuz tehnik hem gibrid şaraplara taa pek çekilerlär insannar? Bu, nicä sizä sölemää, bu bizim gibrid soylardan, ani yapılêr şarap, o bizim dädular yapardılar bu şarapları. Yoktu bizdä büük, çok tehnik şaraplar. O şindi var bizdä tehnik şaraplardan, o evropeyskiy soylardan. Angılar Kaberne, Merlo, Şardone, o hepsi evropeyskiy soylar. A bizim däduların şarapları, o Zayber, nicä söleerlär, 1001 и так далее, hem öbürlär. Siz sölediniz, ani bu konkursun var büük istoriyası, 21 yıl. Bana geler, bu pek büük istoriya. Bu istoriyanın süresindä bu konkurs genişlener mi? Taa çok pay alan çekiler mi bu konkursa? Ne var nicä annadasınız bu konkursun istoriyası için? Neredän o geldi hem şindi sevinersiniz mi, ani o taa yaşêêr? Çünkü 21 yıl gösterer, ani bu konkursun var büük, kuvetli temeli. Bu konkurs 20 yılın, 21 yılın içindä oldu ölä nicä bizim tradiţiya, adet gibi oldu. Ama bu konkursu temel koydu bizim ticaret hem industriya odası. Moldovanın ticaret hem industriya odası. Biz bu konkursu götüreriz her yılın içindä da göstermää deyni bizim insannar, kim yaşêêr Gagauziyada, kim yaşêêr Moldovada, ani onnar yapsınnar şarapları, bizim şarapları, moldovan şarapları, gagauz şarapları. Ani bilsinnär bizi turistlär, öbür devletlerdän gelerlär musaafirlär. Bilsinnär, ne bizdä gözäl var, ne biz kaliteli yapêrız. Mihail Petroviç, çok gözäl bir adet var, çok gözäl niyetiniz var. Ama angı problemalar var burada? Biz annêêrız, ani turistlär çekilerlär beki. Ama var problemalar mı bu konkursun uurunda? Angı problemalarlan beki karşı gelersiniz bu konkursun geçirilmesindä? Bana geler, ani 21 yılın süresindä siz üürendiniz hepsi problemaları, angılarınnan bizim şarap yapannarı karşı gelerlär. En büük problema bizim şarapçılarda, kim yapêr ev şarapları, dokument tarafından, legal tarafından yapma, ani bizim ev şarapları yapma, kim yapêr insan bizdä, burada, bu bizim Gagauziyada, onnar satsınnar onnarı. Gözäl satsınnar, da olsun onnarda dokumentlär, ani bu şarapları var nicä satmaa, da var nicä içmää onnarı, datmaa onnarı. Bu tarafından var büük problema. Hem biz lääzım yardım edelim bu bizim şarapçılara. Angı yardım onnara lääzımnı, hem bu dokumentlerdä ne lääzım olsun yazılı, ki onnar çıksınnar taa üüsek uurda, ki satsınnar kendi mallarını? Lääzım bizim, bizdä var kanon, ani Halk Topluşu kabletti ev şaraplar için. Ama onu lääzım bakmaa, lääzım ne изменения, diişilmekleri yapmaa orada. Ne etişmeer bu kanonda? Ne lääzım olsun bu kanonda sizin bakışınıza görä? Ani bizim şarapçılar kabletsinnär, ani onnar o kadar şarap yaptılar kendi evindä. Hem bu объёма görä onnarda lääzım olsun dokument. Ani onnar var nicä bu объёmu satsınnar da kabletsinnär bu işin parayı. Bu dokumenti kim lääzım olacek onnara versin? Halk Topluşu lääzım bu kanonu diiştirsin. Bu kanon olarsa, kim lääzım olacek taa ileri bu dokumentleri, hepsi dokumentleri versinnär bizim şarapçılara? Kim bu prosedurayı kanonda lääzım belli etsinnär. Belli etsinnär, kim bu dokumentleri onnar, bizim şarapçılar kabledeceklär, neredä kabledeceklär. Ama sizin bakışınıza görä, te yok taa bu diişilmeklär, ama sizin bakışınıza görä, nicä bu prosedura lääzım olsun, ki bizim şarapçılar taa kuvetli olsunnar, ki onnar bilsinnär, ani onnarın malı kimäsä lääzım, ki onnar bu malı yaparkana bilerlär, nereyi onu satmaa. Nicä bu prosedura lääzım geçsin? Bu prosedura lääzım geçsin, geçirmää bu şarapları analizlerdän, geçirmää bu şarapları degustaţiyadan. Da hem ii, hem kaliteli, hem gözäl şarapları versinnär dokument, a dokument lääzım olsun ticaret odadan. Ölä var praktika. Bizdä burada Gagauziyada bu var nicä mi olsun, osa Moldova alışveriş? Var nicä. Gagauziyada. Var nicä, var nicä yapmaa bu işi. Bu kanonu lääzım diiştirmää da orada bunnarı yazmaa. Yazmaa. Mihail Petroviç, şindi bu kanon ki bu kanon olsun, var mı bizdä hepsi, ki bunu yapmaa, var mı bizdä şarapçılar, angıları büünkü günä cuvap ederlär hepsi standartlara, angıların şarap malları hep cuvap ederlär hepsi standartlara, ki olmasın bölä, ani kanon kabledildi, diişilmeklär var, ama şarapçılar yok, angıları var nicä üüsek uurda göstersinnär kendi mallarını. Bizdä büün var mı bölä kişilär, angıları cuvap ederlär hepsi normalara, hepsi standartlara? Var. Hem ölä şarapçılar var çok. Çok. Herbir küüdä, herbir kasabada var ölä kişilär, kim bizim şarapları yapêrlar her nicä standart. Onnara lääzım yardım etmää. Var nicä mi sölemää, ani bu şaraplar yapılêrlar Evropa standartlarına görä? Evropa standartları. Evropada bu kanon taa ii. Taa ii. Da onnarda nicä işleer bu kanon? Beki biz dä alalım, beki... Var nicä praktik Evropadan, var nicä almaa orada da bizim kanona. Angı praktika işlerin var nicä onnardan? Ancak Franţiyadan, Germaniyadan var ölä kanonnar. Bakmaa onnarı da bizim işlettirmää bizim kanonları. Ölä, ölä. Mihail Petroviç, şindi bu konkurs, bana geler, belli etti en ii şarapçıları. Var nicä mi bizä söläsiniz, angı şarapçılar aldılar ilk erleri, angı nominaţiyalarda? Ko insannar da bilsinnär onnarın adlarını. Söleyecäm, nominaţiyada tehnik soylardan. Hem biyaz şarap, hem ii, gözäl, kaliteli oldu Yalancı İvanda, город Vulkaneşti, Vulkaneşti kasaba. Совиньон Блан, 22-nci yılın yapıldı o. Bizim Saperavi, Bilioglu Yuriy Kazayaktan. Bu tehnik soylardan, ani şarap yapıldı. Gibrid soylardan hem ii gözäl biyaz şarap oldu Kuderka, Nягов Vasiliy Kirsovdan. Hem Zeybel, kırmızı şarap, o hem gözäl oldu Mihni Valentinada, Çokmaydan. Şarap, ani taa выдержанный oldular hem gözäl şaraplar, biyaz şarap Şardone Feteaska, Rusev Viktor Çadırdan. Hem kırmızı şarap Pinot Noir oldu hep Rusev Viktor Çadırdan. Desert şaraplardan biyaz desert şarabı yoktu, hiç getirmedilär. Bu kimsey yapmêêr. Yapêrlar, ama pek az. Da komissiya, açan bu nominaţiyada, bu kategoriyada yok konkurenţiya, onnar çıkarêrlar bu nominaţiyayı. Bu nominaţiyayı. Hem gözäl kırmızı desert şarap oldu Kagor, Kazakliyadan, Bilioglu Yuriydan. Hem şaraplar Moldovanın selekţiyanın. Hem gözäl şaraplar, biyaz şarap Onitskânskaya, Keroglu Nikolay, Çadırlunga. Hem kırmızı şarap oldu Feteaska Neagră, Sarandiy oradan, Etuliya küüyündän. Hem bu insan, bu şarapçılar, kim bu konkurs degustaţion komissiya ayırdı, onnar kabledeceklär altın fıçıyı. Var hem diplomantlar, kim kabledecek diplomnarı. Onnar da var sekiz kişi. Veliçiu Nikolay, Etuliya küüyündä, Germek Aleksandr, Vulkaneşti kasabadan, Yalancı İvan, Vulkaneşti kasabadan, Nягов Vasiliy, Kirsovdan, Sırtmaç Georgiy, Vulkaneşti kasabadan, Kör İvan, Kazakliya, Sarı Dmitriy Komrattan, hem Bilioglu Yuriy Kazayaktan. Bunnar her türlü var şarapları: Viorika, Kaberne, Kuderka, Zeybel. bölä. Mihail Petroviç, açan ayırêrsınız en ii şarabı, ne ilkin bakêrsınız, ne lääzım olsun bu şarapta, angı prinţiplerä lääzım cuvap etsin bu mallar, ki onnar sayılsınnar en ii? Nu, bän diilim tehnolog bu işlerdä. Var komissiya, kim ayırêr bu şarapları. Onnarlan lääzım bu işi. Ama onnar neyä bakêrlar? Siz onnarlan konuşêrsınız, bilersiniz. Neyä onnar bakêrlar ayırarkana en ii şarabı? Olmasın sirkä şarap. Olsun, если biyaz, olmasın o ölä, прозрачность lääzım olsun. Aromatik tarafından bakêrlar. Bir beş-altı, nicä sölemää, standartlara görä uysun. Ani tehnologlar bilerlär bu işleri. Onnar bilerlär. Şindi bu insannar, yaparkana bu şarapları, onnar nereyi varınca onnarı satsınnar, olmarkan onnarda bu dokumentlär lääzım mı? Ne varınca yapsınnar bu şaraplarlan? Onnar varınca, praktikaya görä bu insannar satêrlar, şarapçılar bu şarapları küülerdä satêrlar. Var kim satêr turistik erlerä, restorannara Kişinövda. Bän bilerim, ölä şarapçılar gelerlär, alêrlar bu adamnardan bu şarapları, ii, gözäl şarapları da restorannarda içerlär onnarı, dadêrlar onnarı. Siz nicä sayêrsınız, nicä bu lääzım olsun, nicä satmak uurunda lääzım geçsin bu iş? Ki üüsek uurda nicä lääzım, nicä siz görersiniz bu işi? Bän görerim ölä, bu şarapçılar, bu insanı lääzım bizdä olsun, bizim Gagauziyada bir programa. Ani programa yardım olsun onnara. Kimdäsä var bu оборудование, kim varınca yapsın gözäl şarap, kimdäsä yok. Значит, bu uurda lääzım te bu işleri bizä регулировать etmää hem yardım etmää bu insannara. Ozaman turistik tarafından insan hem musaafirlär, kim geler bizä, hem bizim dä insan burada, Gagauziyada, bilecek onnarı, da bilecek neredän almaa da datmaa gözäl ev şarapları. O bizim turistik programaya lääzım girsin. Annadım. Bu insannar varınca mı kursunnar, beki dä kurdular asoţiaţiya gibi bir kurumnu, angısı onnarın haklarını, onnarın kolaylıklarını gözledecek hem dä beki yardım edecek çıkmaa taa üüsek uura kuvetlerä, ki danışmakları yazmaa, ki annamaa, nicä bu işi yapmaa. Var mı bölä bir asoţiaţiya, angısına onnar varınca girsinnär? Bölä laf var. Da bu insannar isteerlär yapmaa, kurmaa bölä asoţiaţiya. Moldovada var. Bu praktiyi lääzım geçirmää bizim dä bizä Gagauziyada. Hem dä bu insan olsun toplu da dokumentleri hazırlasınnar, mektupları yazsınnar, nereyi lääzım onnarı yazmaa, yollamaa, göndermää. Ozaman iş tä gidecek, iş tä gidecek. Neçin şindi taa yapılmadı bölä bir asoţiaţiya bizim Gagauziyamızda? Lääzım lider. Lider lääzım bu asoţiaţiyada. Alış-veriş palatası varınca mı yardım etsin, beki nasaat etsin bu insannara, ki onnar taa hızlı beki bu işi yapsınnar? Var mı sizin tarafınızdan destek onnara deyni? Biz herbir soruşta onnara yardım ederiz. No burada bu soruşta lääzım şarapçıcılar ayırsınnar onnarın kendileri görsünnär, hem onnarın tarafından kişi, kim lider olacek bu asoţiaţiyada. Hem bu iniţiativayı açıklasınnar beki sizä, siz dä onnara yardım edeceniz. Biz yardım edecez. Dokument tarafından, kurmaa asoţiaţiyayı biz yapacez, yardım edecez bu iştä. Ama ayırmaa deyni, onnar lääzım kendi sölesinnär, kim olacek onnarda lider. Nicä girerlär bu işä. Ölä. Mihail Petroviç, siz sölediniz, nicä iş gider ev şarapları uurunda. Şindi var nicä annadasınız bizä bütündän şarapçılık uuru nicä ilerleer Gagauziyada. Angı soruşlar var, ne lääzım yapmaa, ki bu şarapçılık uuru ilerlesin beki, angı iniţiativalar var bu uurda? Taa bütündän bu uur için var nicä bizä söleyäsiniz? Bu tarafından bän görerim, ani bizdä var turistik program. Ani yardım eder kurmaa bizim Gagauziyada birkaç turistik erleri, ani insan gelsin burayı. Bu üzerä isteerim sölemää, bu turistik erleri lääzım olsun gastro şarap erlär. Ani bizim bu insannarı, kim yapêr bu iş, bu bizim işleri, şarapları, gastronomik tarafından, onnar ozaman yardım edecek onnara, ani onnar taa kalkınsınnar. Siz isteersiniz sölemää, ani herbir turist, angısı geler bizim avtonomiyamıza, olsun kolaylık hem şarapları datmaa, hem dä milli imekleri. Ozaman bu iş barabar gidecek, hem taa başarılı olacek. Ölä, ölä. Baalatırmaa bu turistik erleri şarap tarafından hem gastronomik tarafından. O pek gözäl olêr hem turistik praktikada, praktika ölä bizä söleer, ani lääzım ölä yapmaa. Moldovada var ölä erlär. Hem şarap, hem gastronomik tarafından. Mihail Petroviç, nedän onnar başladılar ki bu programayı kurmaa? Beki biz dä bilelim, nedän onnar başladılar, yardım ederlär, yardım ederlär bu programayı yapmaa donorlar. Ama bakacez, bekim yardım edeceklär bizä dä burada Gagauziyada yapmaa bu işi. Turistik marşrutları lääzım girsinnär bizim bu turistik erlär. Büün o yok. Büün o yok. Bän görerim, ani bu konkurs olêr bir gözäl stimul, angısından çekiler başka iniţiativalar da. Beki bu şarapçılar, angıları yapêrlar şarapları, işideceklär hepsi bu sözleri da onnar beki taa pek birleşeceklär hem yapaceklar hepsini, ne lääzım ki ilerletmää şarap uurunu. Hem taa bir kerä dönecez bizim konkursumuza. Biz bileriz, ani şindi bu insannar, angıları en ii şarapları yapêrlar, onnardan ayırılacek taa da iisi, angısı devlet uurunda gösterecek bizim avtonomiyamızı, ölä mi? Bizim hepsi nominantlar, kimi komissiya ayırdı hem üüsek uurda, bizdä burada Gagauziyada, hepsi şaraplar gideceklär devlet uuruna. 24-cü martta bu konkurs devlet uurunda olacek, orada degustaţion komissiya. Orada hem gözäl büük komissiya orada. Bu komissiyada 15 kişi girer. Orada var somelye, orada var tehnologlar, orada var kim beener datmaa şarapları. Bu üzerä bakacez, bizim şaraplar lääzım orada da devlet uurunda kabletsinnär hem üüsek nagradayı. Hepsi şarapçılara ne var nicä adasınız ki onnar herzaman aktiv olsunnar hem herzaman katılsınnar bu yarışmaklara? Ne var nicä onnara nasaat edäsiniz, beki söläsiniz? İsteerim, ani insan, kim katılêr bu konkursa, onnara sölemää, ani öbür yıla katılsınnar bu konkursa, getirsinnär hem gözäl, hem ii şarapları, ani yapaceklar bu yılda. Da biz gösterelim, ani Gagauziya hem ii, hem gözäl, hem kaliteli şaraplar yapılêr burada, bizim Gagauziyada. Особенно kırmızı şaraplar. Bekleriz, hoş geldiniz, biz açıkız bu işä. Şükür ederim taa bir kerä sizä, ani geldiniz bizim studiyamıza, hem sevineriz, ani bizim Gagauziyamız anılêr hem şarapçılık uurunda da. Saa olasınız, hem sizin işinizä sade başarıları dileriz. Saa ol sizä dä, saa ol, ani şarapçılar bu konkursa katıldılar. İsteerim sölemää büük saa ol GRT-ya, onnar bizä yardım ettilär bu konkursta. Hem saa ol sölemää bizim primariyalara kasabalarda, küülerdä, ani onnar da katıldılar da yardım ettilär, ani şarapçılar onnarın küülerdän gelsinnär da katılsınnar bu bizim konkursa. Saa ol. Şükür ederiz sizä. Bayraан durumu için cuvap eder maasuz devlet bakannıkların öndercileri, kooperativ hem cümnä kurumnarı, angıların var hakları kullansınnar ofiţial simvolunu. Bu kurallar var Gagauziya bayrak kanununda. Temı ilerleder Polina Barbova. Kurumnarın öndercileri cuvap ederlär simvolun durumu için, angısını lääzım eniletmää. Gagauziya bayraa kaldırılêr Avtonomiya Halk Topluşu, Bakannık komiteti, Sayı palatası, Merkez seçim komissiyası, erli kuvetleri kurumnarında, hep ölä yapılarda, neredä seçimnär hem referendum geçer. Kanunda Gagauziya bayraa için hep ölä var kural, angı kurumnarda var nasıl asmaa avtonomiya ofiţial simvolunu. 1995-inci yılda Gagauziyanın Halk Topluşu kabletti kanun bayrak için. Bizim bayrak, siz bilersiniz, üç ţvet var orada, lazur, maavi gider, biyaz hem dä kırmızı. Bu bayrak lääzım, bu kanunda nicä yazılı, herbir primariyada, başkanatta, Halk Topluşunun zdaniyasında, neredä seçimnär geçerlär, herbir uçrejdeniyada lääzım olsun, görünsün dışarda o bayrak. Leyçu Georginin laflarına görä, kanunun kuralların bakılması var nasıl taa ii olsun. Cuvap etsin bayrak için lääzım kim rukovoditeli bu primariyadan, predpriyatıdan, Halk Topluşunun ili başka erindän istetmää. Zerä açan görüner, ani o bayraklar diil islää durêr, koptu, naşsa, onu lääzım diiştirmää. Zerä bu iş ölä, ani diil lääzım beklemää, açan bir tarafından sölenecek. Geçti 27 yıl, nicä o kanunu kablettik, çok işlär diişti. Biz şindi isteersek eni kanun kabletmää, osa birazcık diiştirmää onu, ani olmasın bu işlär, ani büün biz işittik, ani te var, kimsä tutêr bayraa, ani kopuk, kirli, ani bu, ani diil lääzım bu işlär olsunnar. Nicä nışannadılar Gagauziya Halk Topluşunda, kurumnarın öndercileri kendileri kararlêêrlar, nezaman lääzım diiştirmää bayraa. Bu iş yapılêr kendi bücetin parasınnan. Gagauziya bayraanın kanunu kabledildi Avtonomiya Halk Topluşunnan 1995-inci yılın oktyabrın 31-indä. Regionun ofiţial simvolu yapılı dört köşeli dokulmuş materiyadan, angısında üç renkli çizgi var, angıları erleşik bu takım. Yukardan aşaa: maavi 60 proţent bayraan çizinin genişlii, biyaz hem dä kırmızı çizilerin bir türlü genişlii, 20-şär proţent kadar. Polina Barbova, Mariya Statova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Kovid-19 pandemiyasından sora çiftçi çorbacılıkları karşı geldilär bir sıra problemalarlan. Kimi onnardan kötü belli ettilär kendisini ekonomika kurumnarın durumunda. Nicä çiftçilik kurumnarı çıktılar bu zor durumdan, üürendi Zinaida Kanţer. Proektin ilk etapın süresindä agrariyaların oldu kolaylıkları kabletmää lääzımnı bilgileri kabletmää deyni sertifikat kiçik maa aşırı panayırlara. Geçtilär sayı kurslarını hem yapıldı tek paket mallara deyni bir brend taa. Хочется отметить, что есть хорошие результаты. Как минимум пять наших аграриев смогут получить поддержку комплексную в сопровождении по получению разрешительных документов. İsteerim nışannamaa, ani var ii çıkışlar. Beş bizim çiftçi var nicä kabletsin yardımı, ki kabletmää dokumentleri, angıları vererlär kolaylık satmaa malları diil sade devletimizdä, ama aşırıda da, ANSA kurumundan hem başka. Bu proekt pek önemli erli fermerlerä, neçinki gagauz agrariyaları karşı gelerlär hep ölä problemalarlan, nicä dä Avstriyanın, urguladı bu devletin temsilcisi Robert Otiç. Therefore, I think this project is so important. Bän düşünerim, ani bu proekt pek önemli, çünkü o verer kolaylık çözmää problemaları. Hep ölä esaba alêr 300 fermerlerin soruşlarını, angıları oldular proektin pay alannarı. Bän umutlanêrım, ani bu proekt ilerleyecek. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah urguladı, ani büün agrariyalarda var kolaylık kendi mallarını aşırıya satmaa birleşik elektron platformasına görä. На самом деле, самостоятельно те или иные проекты реализовать очень трудно, и поэтому, когда нам помогают учиться, Halizdän giriştirmää yalnız bölä proektleri zor, onun için bizä yardım ederlär üürenmää da üürenmää lääzım türlü yaşta. Onun için kabledilmiş bilgilär, angılarını siz kablettiniz bu proektin içindä, yardım ederlär, olsun diişilmeklär sizin işinizdä. Я хочу пожелать вам всем продолжать двигаться вперёд. Хочу пожелать вам всем расти. Agrariyaların bir payı katıldılar proektä da çalışêrlar kabletmää sertifikatları kendi mallarına, ki taa ilin çıkmaa halklararası panayırlara, nışannadı İvan Skrelä. Мы уже имеем анализ тех отраслей, которым необходимо помочь в этом направлении. Имеем заявки от наших сельхозпроизводителей. Büünkü günä biz yaptık analiz o bölümnerä, angılarına lääzım yardım etmää. Var danışmaklar agrariyalardan, angılarını bakacez da teklif edecez uzmannarı, angıları yardım edeceklär onnara kabletmää kendi mallarına sertifikat. Proektin süresindä kuruldu onlayn platforma, neredä herbir fermer var nicä koysun kendi malını, satsın onu hem azaltsın logistikaya harcamakları. Proektin donorları Avstriyanın soţial işlerindä, saalıı hem insannarın haklarını korumak ministerlii, Moldova devletin Millet komissiyası, UNESCO işlerindä hem başka kurumnar. Zinaida Kanţer, Vlad Abaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Elektron sigaraları yıldan taa çok genç insan kullanêr. Bu var nicä getirsin problemalara saalıklan, sayêrlar uzmannar. Nicä güreşmää bu problemaylan, üürendi bizim korrespondentimiz. Mediklär sayêrlar, ani var olaylar, açan uşaklar 10 yaşından elektron tütününü ya da veypları içerlär. Büüklär sä bu vakıt düşünerlär ţigaraların zararsızlıını. Bu yannışlıktır. Взрослые, мы, папы, мамы, которые почему-то считают, что вейпинг, айкос, курение вот этого дела считается безвредным. Büüklär neçinsä sayêrlar, ani veyping, aykoz zararsız tütünnär. Saygılı yaşayannarımız, tütünün yakılması 850 gradusta olarsa, veyping hem aykoz par gibi 300 gradusta yanêr. Onnar taa az zarar getirmeerlär bakınca ţigaraya, bekim dä taa kötü. А вейпинг и айкос — это пар, образование пара, это 300 градусов. И оно не менее вредно, оно даже местами даже где-то вреднее. Elektron ţigarasının içmesi sınaşmaya getirer, psihika problemalarına hem başka zararlara. Deyecez, kızlar zamannan uşak yapamayaceklar. Güreşmää elektron ţigaralarınnan yardım ederlär diil sade doktorlar, ama poliţiya izmetçileri dä. Poliţiya reydları gençlerin toplanmak erlerindä olêrlar, ekonomika agentlerini kontrol ederlär, ki azaltmaa elektron ţigaralarını uşakların arasında. У нас был один случай. В Светлом выявили данный факт. Экономический агент был привлечён к ответственности. Вот, но продолжаем в данном направлении работать. Также мы Vardı bir olay Svetlıy küüyündä, açan ekonomika agentini cuvapçılıa çektik. Bu uurda işleeriz. Ţigaraların saalıkta kötü belli edilmesi için üürenicileri haberleeriz. По школам проводили мероприятия информационного характера. Дети постоянно, начиная с начального звена, не только старшеклассники, но и начальное звено, все начальные, средние и все циклы. Ana-bobalar örnek uşaklarına. Bunun için onnarlan lääzım lafetmää, sayêr Serbest güreşmäk federaţiyasının viţe-prezidenti Valeriy Zabolotnıy. У нас начинается всё с семьи, начинается всё с детского садика, начинается всё с примеров родителей. Родители являются примером. Даже той же девочке я говорю. Hepsi evdän çekeder, uşak başçasından. Ana-boba örnek uşaklarına olêr, uşaklarsa hepsini kavrêêrlar. Делать им замечание, сказать: «Вы взрослые, какой пример вы показываете мне, ребёнку?» А дети, они же как губка, они всё сразу впитывают. Bu takım avtonomiyanın yaşayannarı da düşünerlär. Вообще курение — это проблема. И не надо курить ни электронные, ни простые, чтобы сохранить здоровье, вести здоровый образ жизни необходимо. Те, которые курят, молодёжь курит как бы по незнанию, по неопытности, другие просто за компанию. Tütünü çekmäk problema halizdän. Düşmeer elektron tütünnerinä da içmää, ki saalıı korumaa. Есть чем заниматься. Спортом заниматься, другими полезными делами. Курение — это вред, я считаю, лично я. Да, считаю проблемой, смотрю отрицательно. Ţigaraların içmesinä negativ bakêrım, ne soyda olmasınnar. Taa ii sportlan ulaşmaa da saalıına fayda getirmää. Заниматься спортом, читать, учиться, гулять на свежем воздухе. Что бы вы посоветовали молодым? Bän nasaat edeceydim insannara ţigarayı sıbıtsınnar içmää. Электронные вообще не курить. Geçän yıl parlament elektron ţigaraların onlayn satılmasını zap etti. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını, kalın saalıcaklan hem sadecä ii günnär sizä.